Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabos para sa pagpamibi kan oratio emperata. Sa ngarang kanama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga nangangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaan padusang balikan sa mong pagabuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan na siniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika na mumoto na ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami yan sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na para surug kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, iyo an Pasko kan pagkamundag. Banwaan in Diyos, tindog po an gabos asin awito nan awit sa pagpuon. Tungkoy napunta sa Belen. Alleluia, alleluia. Magugma, magugma, o Jerusalem. Alleluia, alleluia. Magawit na
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Maugma po kitang nagkakatiripon, kairibata an mga aki, an kapaskuhan para sa mga aki. Para man sa mga dakula na pero nagdanay na an puso, siring sa aki. Ini an saro sa mga pangapudan kan kapaskuhan, na daimalingawan an pagkasadit kan aki na namumundag para sa tuya ngunya na aldaw. Punantaan selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan sa atubang kan mahal na Diyos na nagsasarig kan sa iyang pagkamahihirakon. Sarabay kita, Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurangan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang kanunungan, sa mga taong karahayan mo. Pinoong awit ka, pinurong yawit ka, sinasama
mamibi kita. O Diyos, na makangangalas na nagmukna, asin urog na makangangalas na nagbago, kan dignidad nin tawo, warasan namimibi kami, na makisumaro kami sa saiyang pagkadiyos. Siya na nagpakanigong makihirasman sa samong pagkatawo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya Kantataram. Sa enot na babasahon, si Propeta Isaías nagdarakan mensahe nin kaugmahan asin katuninongan. Pinapagirumdum niya kita na ang Diyos duminatong sa pagdigtas sa katawohan. Ipinahiling kan Diyos ang sa iyang kapangyarihan asin pagkamuot sa gabos na nasyon. Maghinanyog kita sa promesa nin kaligtasan na uutubon ni Jesus. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Propeta Isaías. Magayon paghilingon ang ibabaw nin kabukidan. Ang mga bitis kan nagdadara kan marhay na bareta. Ang berete nin katuninongan. Ipinapahayag niya ang kapangganahan asin nagsasabi siya sa Sion. Hadi ang sa imong Dios, nagkukurahaw ang mga nagbabantay kan syudad. Sarabay sindang nagkukurahaw sa kaugmahan. Nahihiling ng gad ninda ang pagbalik nin kagurangnan sa Sion. Pagkurahaw kamo sa kaugmahan. Kamong nagkagarabang lugar nin Jerusalem, hulita inililigtas nin kagurangnan an sa iyang syudad, asin nga ngarahon niya an sa iyang banwaan. Gagamito nin kagurangnan ang banal niyang kapangyarihan. Ililigtas niya an sa iyang banwaan, asin mahihiling niya ang bilog na kinaaban. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puro kan daga, nakahiling kan kaligtasan kan satong Dios. Ang gabos na puro kandaga nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan. Hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadirin niyang kapangyarihan asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Ang gabos na puro kandaga nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kapangganahan. Ipinahiling niya sa mga nasyon ang sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Narumduman niya ang danay niyang pagkamuot asin pagkamaimbod sa harong nin Israel. Ang gabos na puro kandaga nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Nahiling kan gabos na puro kan daga ang kapangganahan kan satong Dios. Gabos na daga maugmang magkuraw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit asin sa mga kurahaw nin kaugmahan. Ang gabos na puro kandaga nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Mag-awit nin mga pag-umaw sa kagurangnan. Musika tugtugon sa arpa. Patanugon ang mga trumpeta asin ang mga hamudyong. Maugmang magkuraw sa kagurangnan na sa tuyang hade. Ang gabos na puro kandaga nakahiling kan kaligtasan kan satong Diyos. Ang ikaduwang babasahon, nagpapagirumdom na sa nakaaging panahon ang Diyos, nagtaram sa paagikan mga propeta, alagad ngunyan, ang Diyos minataram sa paagikan sa iyang aking si Jesus. Si Jesus ang ladawan kan kamurawayan kan Diyos, asin huli sa iya, ang gabos na napangyari, duminatong siya sa pagligtas sa to, asin irani kita sa Ama. Sa paghinanyog niya to, kan pagbasa, pasalamatan taan mahal na Diyos sa pagsugo sa to, kan sa iyang bugtong na aki. Ani kaduwang babasa. Pagbasa sa surat ni San Pablo. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo.
kaidtong panahon, sa kadakol na beses, asin sa manlain-lain na paagi. Nagtaram ang Diyos sa kasatong mga ginikanan, hulikan mga propeta, alagad sa mga huring aldaw na ini. Nagtaram siya sa to, huli sa iyang aki. Huli sa iya, linalang nin Diyos, ang gabos asin ginibos siyang paramana, kan gabos na bagay, nasasalming siya ang kamurawayan nin Diyos. Siya ang tunay na ladawan, kan sa iyang pagka-Diyos. Iniingatan niya ang gabos na paagi, kan mapangyari niyang tataramon. Pakalinigi niya kan mga tao, kan sa indang mga kasalan, nagtukaw siya duman sa langit. Sa siring sa pakalinigi niya kan mga tao, kan sa indang mga kasalan, nagtukaw siya duman sa langit. Sa too nin Diyos, ang pinakamapangyari sa gabos an aki, ginibong mas dakula kisa mga anghel. Siring na ang ngaran na itinao sa iya nin Diyos, mas dakula kisa sa ngaran kan mga anghel. Hulita ang Diyos dai nagsabi, sa kiisay man na anghel, ikaan sa kuyang aki, ngunyan na aldaw naging ama mo ako. Ang Diyos dai man nagsabi, sa kiisay man na anghel, ako magiging ama niya, siya magiging aki ko, kan magdali nang ipadara nin Diyos sa kinaban. Ang panganay niyang aki, nagsabi siya, dapat siyang sambahon kan gabos na anghel nin Diyos. Tataramang kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imo Espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurayan sa imo kakurangan. Sa kapinunan, iyo an tataramon. An tataramon, kaibahan kan Diyos. Asin an tataramon, Diyos. Puun pa sa kapinunan, ang tataramon, kaibahan na kan Diyos. Sa paagin niya, ginibo kan Diyos ang gabos. Dainin anuman na linalang na bakong sa paagin niya. Nasa sa iya ang buhay. Ang buhay na ini, iyo ang nagtataonin liwanag sa mga tao. Ang ilaw, nagliliwanag sa kadikluman. Asin dainanggad iyan na parong kan kadikluman. Sidugo nin Diyos ang sarong tawo na angaran Juan, nagdigdi sa pagsaksi dapit sa ilaw, tanganing hulikan pagsaksi niya, magtubod ang gabos. Bakong si Juan ang ilaw, nagdigdi siya sa pagsaksi sana dapit sa ilaw. Ang tunay na ilaw na nagtataon nin liwanag sa gabos na tawo, minadatong sa kinaban. Ang tataramon, yaon sa kinaban,
Asin ginibo kan Dios an kinaban sa paagin niya. Alagad dais siya namidbid kan kinaban. Nag-abot siya sa sadiri niyang banwa, alagad dais siya inako kan mga tawong sadiri niya. Alagad ang mga nag-ako sa kanagtubod sa iya, tinawan niya nin diretso na magin mga aki kan Dios. Bako sindanggikan sa dugo o sa laman o sa kabutan nin tawo, kundi sa kabutan nin Dios. Ang tataramon naging tawo, asin nag-erok sa kaibahan niyato, pano nin biyaya, asin katotoohan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umak sa imo, Kristo. Merry Christmas po. Pagkatapos kan sa tuyang mga Christmas party, harandaan, exchanging of gifts, magayon natiripon po kita sa Santa Misa. Thank you for coming here. Your presence here is a reminder that we know that the center of Christmas is Jesus. Hiraon kita sa iyang altar, daradaraan gabustang mga regalong inako, gabus na pinagpapasalamat to thank God because we acknowledge that God is the source. Urog na kahalaga po ini sa satuya, asin salamat dahil kaiba po nindoan sa indong mga aki ngunya na hapon. Minsan dawa tios an buhay, minsan dawa dakulon pagsakit, naghihinguwa kitang gibuhon na maugmaan Christmas sa laog kan harong, sa laog kan pamilya, para sa mga aki. We want to make Christmas special, memorable for our children. Kaya nga ni an magurang mas kidikit sanaan nakukua, naghihinguwang magregalo sa aki. Dahil kita man bakong kansaradit pa po kita, man ang ginibukan sa tong mga magurang, they did their best to make Christmas beautiful for us. And why? What makes this day special? Espesyal po an aldaw na ini dahil an aldaw na ini iyo an aldaw na pinagprepararantanin halawig na panahon. On this day we remember that the Savior promised to us has been given by God. Magayon dahil pag binuksan ta po ang Biblia and we open it to the Gospel of John, an inot ta pong mababasa duman, iyo ining Gospel na binasa tangon yan. It says there in the first part of the Gospel of John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. These are powerful words, and I'd like to center our reflection on these words. Ang tataramon kan Dios, iyo ang naglalang kan gabos. And as if that was not enough, ang tataramon kan Dios, naging tawo. Kaya siguro napansin po nindo, igwa kitang tradition that on the days leading to Christmas, digdi sa satuyang sabsaban, yang laganan kan baby Jesus will be empty. But for some of us, we put a Bible there, an open Bible. And then on Christmas Day, we take out the Bible and replace it with the image of the boy child. Why? It reminds us of this beautiful mystery we are celebrating today. That the Word of God became man, naging tawo, naging arog sa satuya in all things except sin. We have a word for it. We call this beautiful mystery incarnation. Can we say that together? Incarnation. Hali ini sa Latin na carnis. You know what it means? Hali dyan ang karne, laman. Carnis means of the flesh, because God became flesh. And later in communion, He becomes bread. This is beautiful because God enters into humanity, nakikisumaro sa satuya, tanganing makaibahan kita.
aram inikan mga magurang, aram inikan mga teacher. Pag may kahuron kang aki, kaipuhan magbaba. Tama po. Kapag kaipuhan mong kaurununan aki, matukro ka, pantay ka mo nin mata, your words will adjust tanganing sabot kan aki kung anong sasabihon mo. In other words, you try to enter into the world of the child. Tanganing an aki, maginharani sa imo, asin ika maginharani sa aki. This is exactly what God the Father did for us. He sends us His only Son so that He may be able to bring Himself to us and be close to us, and so that we can be close to Him. We call this the incarnation. But why, Lord? Gusto mong maging arog sa muya? Maybe we ask in prayer, Lord, sigurado ka bang gusto mong maging tao? Mahirap pong maging tao, Lord. Napakarami naming sufferings. We have to endure a lot of pain, Lord. And this is a consequence of original sin because of the fall in the Garden of Eden. Lord, we are a fallen humanity. Why would you want to be like us? The answer is there in the manger. The other half of the story is that God wants to enter into our world so that He may lift us up. Kaya rumdum po nindo, pag nagpapangadji kitang Angelus, we say, and the Word was made flesh and dwelt among us. But He did not just dwell. Hindi lang siya nanahan dito. Lord, why would you dwell among us? The reason is to elevate us, to lift us up. Nagtungo rito ang Diyos para dalhin niya tayo kung nasaan siya. Isn't that what we do also for the people we love? Example, if you go to a beautiful place and you're all alone, ano pong naiisip nindo? Hindi ba sasabihin mo, sana nandito sina mama at papa. Sana yaon digdian mga aki ko. Halimbawa, nagpa-Disneyland ka alone. Don't go alone, please. But suppose you went alone and you thought, ang ganda-ganda pala rito. Sana kasama ko yung mga bata. Sana kasama ko yung mga pamangkin ko. Dear friends, this is exactly the desire of God. God in all His goodness is enjoying the glory of heaven, pero ang lungkot naman kung mag-isa siya. And so out of goodness creates human beings, and the desire, the original intention is to bring us with Him. You remember in Genesis, we were created in His image and likeness, to be like Him, to enter into heaven. We have a word for this also, this elevating us. Ang tawag po dito sa pagtaas sa atin ng Diyos para maging katulad niya is deification. The spelling is D-E-I, deification. Can we say that together? Deification. Hali po ini sa Latin na Deus, but sabihon Diyos. To deify a person is to make him like God. Hindi na ang tao ay maging Diyos, we will never be gods. But that we become like Him. Meaning, kasing buti ng Diyos, kasing mapagbigay ng Diyos. And how do we do that? The secret is the boy child. Jesus, the little child, is our bridge. Saro sa mga magayon na apod ta kay Jesus is tulay, bridge. Si Jesus ang tulay mula sa tao patungo sa Diyos, mula sa Diyos patungo sa tao. Paano niya nagagawa yun? Sinasabi natin when we pray the Apostles' Creed. He is fully God and fully human. Kaya kaya niyang tawirin mula langit hanggang lupa because God, Jesus is totally God and totally human. Question, Father, are you saying that Jesus is 50% God and 50% human? Parang milk tea, may percentage. Hindi po. Jesus, rather, is 100% God
and 100% human all at the same time in the same person. How wonderful this is. How genius our God is. We call this the hypostatic union. Iisa ang pagka-Diyos, iisa ang pagkatao in one person para kaya niyang tawirin ang langit at ang lupa, ang tao at ang Diyos. And how do we receive this deification? When we become like Him. And so this is the invitation for us. And this is what we teach our children. Hindi po tapos ang ating Christmas sa handaan. Kulang po ang Christmas kung party lang. Christmas ought to be an invitation for Jesus to enter into our lives, to be born in our hearts, and to allow Him to change us. Panginoon, we want You to be born in our hearts so that You may change us. Later, we will receive Jesus in the form of bread. You know, when you receive communion, the intention is to become like Jesus. When you eat Jesus, when you consume Jesus, strive to become like Jesus, kind like Him, patient like Him, obedient like Him, generous like Him. This is how we are deified. This is how incarnation is very much linked to deification. Mamibi kita sa misang ini, na ako untalugod si Kristo ngunya nakapaskuhan. Asin makaarog kita sa iya, arual daw kan sa tuyang pagkabuhay. Susundan ta po ang istorya. The story of our salvation doesn't end on Christmas Day. Nabibilog ini sagkod sa Easter Sunday. May I invite you to enter fully into our liturgy. In the next weeks, enter into the liturgy. Strive to appreciate how our story of salvation will unfold. This will reach its climax during Holy Week. But for now, let's not skip into Holy Week. Let's enjoy Christmas. A child has been born to us. Let us embrace Him. Matindog po kita. Simbaguntaan tataramon kan Dios, sa paagi kan pagpahayag kan sa tuyang katolikong pagtubod. Alagad, sa punto kan sain naging tawo ang sa tuyang kagurangnan, we will say, na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria asin na ni tawo, maluhod po kita, masilensyonin kadikit to honor the incarnation. Let us begin. Nagtutubod Ako sa sarong Diyos amang makakanghan, kagibukan langit asin kandaga, kan gabos na naihiling asin day naihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tao, maluhod po. Tindog po. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminangkat sa langit, nagtukaw sa tuo ka Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba ka Ama sa siya samba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikon simbahan,
Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadag. Asin kan buhay na mabot na panahon. Amen. Pano kan kaugmahan kan kapaskuhan, magdulok kita sa Dios Ama na iyo ang nagtao kan sa iyang iyo-iyong aki para sa sato. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Ang bilog na banwaan nin Diyos, tanganing mapasaiyan kaugmahan sa Pasko nin pagkamundag, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na tao sa kinaban, tanganing mapasainda ang katunino nga na ibinareta kan anghel sa mga tawong marahayan buot, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga dukha, tanganing mapasainda ang pagkamot ni Kristo, na nagpadukha huli sa to, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang kaakian, tanganing mamuot sinda sa Diyos na namundag sa bilen, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na uya, sa misang ini, tanganing maging kasangkapan kan katunino nga ni Kristo, para sa kinaban, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumon tangunyan ang satuyang mga kahagadan ngunyan na kapaskuhan. Asin man rumdumunan mga tawong pinangako tang ipagpapangadji. Kagurangnan, sa mong ikinakaugmaan pagkamundag kan sa imong aki. Tawan sa mo ang grasya na kami mamundag giraray sa bagong buhay, Diyos non na buhay ni Kristo na sa mong paratubos asin kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kaniyo Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, akuon mo ang dulot sa imo, sa solemnidad ngunyan na aldaw, nahuli ka ini, ang pinakaurog na paghusay kan samuyang pakipag-ulian, nagbunga, asinan kapanoan nin Diyos no na pagsamba, itinao sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
an kagurangnan mapas sa indo, asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli kan misteryo kan tataramon na nanitawo, an bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, sa pagkamuot, mabihag niya kami sa mga bagay na dain nahihiling. Kaya, sa pag-iriba kan mga anghel asin mga santo, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon,
Hansa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girom dumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sabayantaan sa tuyang mga aki, awiton taan pamibi na itinukdo sa to kan kita mga aki pa. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo.
hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatunino asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. napapano kan kaugmahan kan kapaskuhan, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Merry Christmas po. Pero ka Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan pinakal, kahirati kami. Pero ka Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan pinakal, kahirati kami. Pero ka Diyos na nagpaparang ng mga Bawi kami ng katulinuhan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang tataramon na naging tawo, ang laman na naging tinapay. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Nan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayon. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Naglalakaw sa itlog ng hinahan, ngunyan ang kahilingan liwanag ng katubos, ngunyan maparang buhay ng kaligtuhan, nakanaan na sa gabos,
luhod tabi ang gabos para sa pagpamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Heso Kristo sa muyang tugang, asinan kalayunin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago, sa mo na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugonan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod pa man. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban. Kan kaugmana sin katuninongan kan samong paratubos, sa saimo, samuyang Diyos, banal sagkod pa man, an kamurawayan na sin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos na maheherakon, siring naan para ligtas kan kinaban na namundag ngunyan, iyo an ginikanan kan Diyos no na pagkamundag niya mo. Warasan na sa siring man na paagi, siya mismo an magin kagtao kan buhay na daing kagadanan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Available na po sa Parish Office ang 2026 St. Jude Calendar. Unyan na aldaw, Disyembre 25, ang mga schedule po kan Santa Misa iyo po ang minasunod. 8 a.m., 9:30, 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m. asin 6 p.m. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka na kaaging simana. Anonymous 5,000. Anonymous 2,700. Anonymous 2,000. Anonymous 1,900. Duwang Anonymous 1,000. Anonymous 900. Apat na Anonymous 5,000. Anonymous 300. Anonymous 150. SAB 5,000. Devotee 1,000. Devote 700. Vandolph Basilonia and family 500. Diyos mabalos po. Sa ngaran po ni Father Neil, asin ni Father Tonton, salamat man po sa lambang saro sa Indo, sa presensya nindungon niyan, asin danay na suporta sa parokya. Salamat man po sa mga naglingkod sa misang ini, pati itong mga misa kan Aguinaldo Masses. Thank you also for those who sponsored our masses, supported our project, itong Angel Tree Project, ining Paskong Parol, asin gabus po na mga nagtarabang tanganing magin maugma, makahulugan, ang selebrasyon takan Pasko ngunya na taon. Salamat man sa satuyang online community for joining us always on the live stream in our celebrations. Just a liturgical note, this day is the first day of the Christmas octave. Ang Christmas octave, 8 aldaw na pinapalawig. Dahil bakong araw po kaiyan, pag maugmahon ka, you want to extend the joy. The church does that exactly on Christmas. Kaya ining masunod na 7 aldaw has the same solemnity as this day. Today and in the next 7 days, we call this Christmas octave. And we will celebrate some of the most beautiful feasts. Sa aga, Piesta ni San Esteban, the Feast of the Holy Innocents, the Feast of the Holy Family, and this will all conclude on the 8th day, January 1, which is the Solemnity of Mary, Mother of God. Imbitado po kamo na mag-join sa pagselebrar kan pagpuon kan taon asin pagtapos kan oktaba. Pero ang Christmas po is a season. So day po magduwa-duwa na sa aga mag-greet pa ning Merry Christmas dahil ang Christmas po hanggang Feast of the Baptism of the Lord. For 2026, that will be on January 11. Diyan po nagtatapos ang Pasko. Kaya kung igwa pa kamong friends na day po nandun na meet ngunya na Christmas, Christmas pa po sa aga, saka sa masunod na mga aga. For us Filipinos, we even extend it another week. Tagusto ta sakop pa ang Piesta kan Santo Niño.
Pwede man po. But the point is, Christmas is not one-day event. Christmas is a season. Tugutan ta po ang season na ini na ma-enjoy ta, baguhon kita bilang mga Kristiyano. Tindog po kita, ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Santa Maria asin San Jose, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, akoon si Kristo asin pag-arugon siya. Salamat sa Diyos.